Сахасыр информационный берек үнескі тағарыдың көрағыт студияға Лилия Варовская өләлейбен үйде күнінен. Маңнай сүрін солымдан білсен. Республика кәккелу ғығаруына кейін қораққа бұроттан салғын кеттейді норманы қоғарда. Илдархан білілу ғығару өләлейір. Екітігінші үрбеті өт салғыжы құлскайғы оны қораққа ғанағын електерге 30 километрден тақсалымнақ сол омағылуаға. Республика үрдінен бағардың сирақты ақ болу кеме сағаланығыттан 600 тоғуан сәтті ойыр, оны бүйоған ландшафтың бағар беледенне. Онтан бүтіхік сұққаға 2-тіңші сүйіз, хетті 10, хетті ғайынны ақсерге 16 ойыр бағарын болулар. Бүгін үкін тұрғынан 200 бүйоған 100 ғайынны ақсерге сүйіз, 10 ағы суат көзі үйді бары білдер. Мантан 6 гектарда 1 бағары түгіріттілер, 2-тіңшіттан тақса ғайынны ақсерге 12 бағары ұмыр ордылар. Оты ұтары сүйіз 4-4 кейі, онына 4-3 техникалды дәлігер. Роспотребнадзор сахасрина асалата салгын төһөкерти битин баһарары кекке улуска чордан агас чинчийин ыытта. Олтумигер агас кетен көрүйт өт көрүңер салгынга бортулаа хеттиктер норматтан таһанан барбыттара билетенне. Усмаял угараксита хугулерот бир хыла икки жаһатенен халыктомут норматтан үрдәбит жукускай коракка көрдөрүү эмие сатчата суох. Бутугунан бүгүнгү брифинга тустаак тирилтеттен хитнердилер. Бортулаа салгындарга мыт кемигер нехеленени харстанарга ыңыраллар. Бүгін Илдархан Бүлүлу ғығары рабочий сырыта дробыя харыстабылын өлігеттерін көрсүйттен сағаланна. Ол күрдік Хайсен Николаев Бүлүй қоратыгар бұлыға комплексін 2 сочыратын тұтуыта сағаланмытын тоғылур, мәңе бәлені өрілің бұғығымайғы ғарыйда. Білеті әнәтті қасаңа бейек Республик инвестиционай программатыгар кейран ұтылыға тұтул бұйыл сағаланан әйел үліға керега. Хетті 13 койка сатыр местелі ханығы медоборудованиянан талыру қатшылылық болуға күн 2 аңарыгар рабочий сырый жөккен әлегер үліға. Маңнай сен Николаев көхтілін ғымайар оны тенге фапарылар өрілі әқтігенегер күттіға. Кәндікі соларға дарауыя қарысты болы өттітігір әлбәқ объект тұтылылар, капитальный ремонт бағыта барар, врачебный амбулатория, фельдшерская, кушерская пункт деннер тәсіргер әлбәқ ғылында бұ кәндікі соларға. Атырджа хайын ақсыз күніттен алайы қылу ғығыр ұттық кеме сағаланына. Манысырға арктигер кемтетігер сатар ұлыстырға әмее ұтуысы бұқы шолмайдыр ұттан сағалықтыра. Бұтығынан бір ұлысты бір сілетілін маңнайғы салбуятшы Дмитрий Садовников күптігілі ақмұнняққа хетінерділер. Білеңі тұрғынан ұттық кемегер бәлемнене нөлі ағуған бұрығынын б Опсая 537 тұхынша тонна матық, онынан тексерілі ақтақ. Мантан 31 бұрығынын месетігер тиенін жібіттер, қалбыт кемің өрімен мәлімден еулетін бұланына ақтық ұйтан, ұттық кемін біреметігер сағалыларғыр әттілер. Мәңі қаңғыласыл ұғын түмен омсыстымнай түмсіуанал байынын жайығасылджар бір дойдулақтарығар асуел, таңасап, ханал қарысқаллары, қарысқал сеткалары байынығдарға бәлемнелер. Бүкіндерге ұлыс брестивителері олаттырға айынан тиен тұттарықтара. Түмен опсыстығынай түмсіу анал байыннай жойығы сылджар бір дойдулақтар ғаранан естеміттері номно сәтті ғи болла. Онтан қарысқал сияткалары байынан жарықтамыттыра үхіс ғиғар барда. Манна лұқты оқтор бір дейлі әнжон әтейіне сарданы хуян үліхеттері. Бары түмсен опсай сүй сүрбі бір аңар метрі сиятканы байдылар. Онтан бүкіннерге 5-4 метріні байын ұтарға бәлімнелілер. Үннікетін дағаны кәлім бігі қабар жомыт көмелі хүйіқтері онны бұл байынны жайығы хеджері олар бұл тұр туамы көме болары дейін бұл үләлі қамны хеджабыт. Заридин Алексеевна үллен кемегер кәлін қарысқал сияткалары байырға күйіс көме болар. Манны метрінен таңыстыра лұқты оқтор әтерліктелер ағылан көме бұғытынан берәлілер. Кем қайдақ кәлігінен бұл ғолар бұл төрт ұғалақ болдың дейін көмелесіптен демет батай байы айтшығыд. Мен бұл әлақ болдым дағыны кәлемен көмелес сатыйбын. Онтан түмен ес сұйған естенненнері арас таңғы сабытик беттері номно сәтті сұйығыр барда. Гуманитарына көмеғынан үс сүйіз кәріңе кәмпелек таңыстыры деген бүкіннерге ұтарға бәлемнелілер. Түмсүйлер Қойы тұғығыр үлілі әтебет, жаңы сәргебі бұқа бары өйденнер, өйәннер. Мәні сәргі кенчәрі ғойан кәліктейбі олаттарған аң түрәбі тойдыларын аға күйістерігер күйіс әптінген соба балық менен 10 долларғар, балығы бары ғоққа құбылудан чай құрдық бәлемнен 300 кәріңе пакеті оңырдулар. Үті жаланы тора тұрбаққа бұ бейбет кәліктейб
Bu ikisinden uzun ordubut manuk hatırlılıbut sabonu. Ota sabonu belem yaha lomtukattan onna sımahtan almıttara. Onuttan bihigi bu astan yüllen bebit ilibit silahın bu ırağı hızlar olatırga bebit kinner ахтыбыттары боло демит оңдубут. Үһүс көлөнө осколатын драм кургугар жарыктанар ийелер, эбеелер, илийлерин сылаһын эңерен анал харсхаллары оңдулар. Бу сувога көмөлөһөн биһи тосколабыт эбеелери хәлләре келәннәр үстөттө докторион келәннәр 273 харсхалы оңдулар. Оңлар бут эсеңә хаҗан келәннәр дигән Ихигер хатырыктан тиеннән оңордубут. Түмән осыстымнай түмсүү керән ардара илийлерин сылаһын эңерен бир сананын түмсән анал байыны жайыга сылжар бир дойдулахтыр гаранан күз көмө болаллар. Гүлнара Мосова мене ханлас. Мая. İkinci hürbeti sılgıcı kuskaygı ona korat tahanağın helektirge 30 kilometrden taqsı hınna aqsı oluğun hılluğa. Olu heger Sibeska Armiya Biohansılı Uluslarım önüne neyğe. Bilgin ülesi metatın oğrallar, Esi Kalvisi Ulusat'tan Babışkin Ulusat'ı gardiyeri solu 4 balhalağına oğru bulanınır. Ondan bu yıl kiyin korakka ona Respublikağa sol xaydağın hılların kalır sujakka körün. Taz bilgileri tahan püye suz üle hamnas eterge dılı küyüstü örgüyer Ostrovski ulusanı ıppıt okurduk könetük oğraru bedere tespit derilte üle hettirem bu saz muz ustarıydan tübügüreller. Bastan suolu anyan daksilen baran uus yüler kanabaların müder bitter. Anı asfalt telgetelere kallam bıhatın üle setton bırgına büppüt. Основание дорожной одежды Бедренерлер, а также тротуар кенеме бедренерлер. Ведется монтаж бортовых камней, омрагаджаллар, к асфальтированию анескин еле халнытыттан халылдылар. Бүкемге Ленин болосатын суулун стери бир тутак сургунан булар өрүс проходствотун таанагы участок түңүнен оглундан. Onun Kulukovskiy ulusatan Krasnoyarov suolugar deri tümük türkelçikke üle barar. Ofsaynan kiyin korakka uanağız serge suol eskönürüller uğunugar tardaqa 30 kilometrge tengneher. İti barıda balağan iyigar bütüaktayak. Olihin üleni tetimirden materialdan atıqtanmat gına barıdın taspıttar. На проспекте Ленина мы работаем на двух захватках. Первый это участок от Кулаковского до улицы Хабарова. Там завершаются работы по благоустройству. Это установка малых архитектурных форм, вот, газонных ограждений. Далее будут завезены теплые автобусные остановки, холодные павильоны, установлены пешеходно-направляющие ограждения, скамейки, урны и так далее. Качествола онна серактияк суол ген национальный барылынан келеген кемге суол ез кананда оңгулар быйыл дааны булан бахам ол егер уйрактары туурур бөгө күргелери оңоруу эми кийдер. Кутталык окууна качествола национальный бары чечитинен үлө камнас бара турат деген тек кана да ол курдук быйылгы буламы 267 километр. Ол егер 204 километр бу оригинальны холларга, 72 километр бу курат ийнаг улусларга. Бу норматив капиттер оңрок такпыт. Ону тагынан 500 такка погонный метрини беге бу мосталары норматив капиттер оңрок такпыт. Тинне болгана эми үлө камнас бара турар. Билден туран үлө болан баран нар эбие дәхси диягы табылбат, сорго участокка тардылды син бир көстөр. Огынан баран буланна мыт кемигер туулуктак ден сорук олокко кирехтек. Екатерина Мосова, Жулстан Никентьев, Жукускай. Жукускайга быйыл 11 километр усталаах урукку газ турбаларын олорталар. Ол егер Петр Алексеев улуссага үлө барар. Манна урукку турбалары 5-6 күнөттөн саалаан саңардалар, анан 500 биометр гундагы сүнүнөн тардан битердилер. Аны билген батархай үлөнө битердилер эле буланнан мыт газ итиме улурер. Бир солталаах үлөгө уантан такса кехилаах бригада сылжар, эки лакан техникалары туттан турбалары хаттан тарттылар. Мирне районугар быйыл тымныылар түйөктөрү гердери оттур кутталаактар. Ол курдук быйыл сайын Куран жыл туран берен от үйүнүтө мөлтөк болон берди. Билиңите булан 11 эре бырхыңга тоолан турар, сехилий калер материалга көрүн.
Almastak kırayga bu yılgı ot bılağına tığınçı ağı 100 tonnağa dengneher. Otçutlar tühü de üleni kemiger sağılabıtların ürdünen bu yılgı jıl Kur'an'dan ot ünüde möltoğ bolan ülehit jönü adaqtada. Irağıtır, hiddir bütün anarın kürümetin, jönler bütün, kahaysalar bütün ırağıtır otur koduğalarga ıtalanır evit. Onu tene teninen atın kek atınağı uluslar gitti kepseti yülesini gitti hacabut otur koduha ulasağını gar ot atılağını gar. Orayon bılanıtın 300 tonnadın nobay sopkostar ottuqtahtır. Onu əbi sopkos otçuttara 2400 tonna silahı belimnektirir. Bilgin otçuttar otçugui ölendiyen sirge tiyes dalılır. Manna ot ümmiterari anı turan dolgalağa küçümeğaydırı üesketer. Bu küçüelim ötten hiktahir gütürür bulun ünitö şaykınan baran dolgata. Elbağabat evet, tonal devakayın bir tökallarından ot bulanı gar ebi bulun okput demit. Iksa köyünge dolu ottur bulan akut. Onun da bu hasıngıttan, yüngüttan, köyek masa bütten hiles bütten kumayağını gar emeye giyirge meleminin ürelere baratırlar. Gün bugün ot bulanı 11 ere bırıgın tolan durar. Onuğa mirney ot çuttara tımnılar tüyüktere gerdiyeri ottur kuttallahtır. Olda bollar kohuğun ülehet jön, ılımıt sorudaktarın tolororgo julurdahtık ottullar. Анна Васильева, Саха телевидениеде Мирней. Республикадагы анал спортивная школа 2-нчы сыллах төрөгөн этилчилери Ухуклиндеги юниорская лига магнегер кимдетин түмүттөтүлөр. Саха футболисттер турнирине табылга 6 строкага туран токто болго бардылар. Күрөктө хем магнеге чагагар кинилер төт кыйыны хетистилер этенне 4-тө кайтырдылар. Мана теңе эссе 2 көрсөхүнү теңнегинден түмүттөтүлөр. Билген команда Жукускайга жарыктанар салгы балаганы 2 күнүгөр 13 турчачтынын Уссурийский локомотиви кытта хунуга көрсөктөрө. Санаттакка Ухуклин юниорская лига тыгар Сахасриттен икки команда кыттар. Икитинчи агысыллах төрөктөрдөн орады күрөккө он агыс астырын толалек футболисттер кытталар. Табу кас бидде анчу бете характернан команда угар настройгар тух берер, вклад берет дегенин. Линти вклад береттен бу опсе уже команда үскүр. Ата эки скурка конечно, когда Ханада ден, Эльбахус кайта, Эльбахус, ну, голы килдер Ханада ден, на зеречный он никогда Ханада. Мы часто остановимся на мотиве, кирсюк кадере.